Yawng hpe a lu ai chyeju manap rai u ga, ngu nna shakram nngai law. Lamu ga ginwang, online mungga lamang kaw na, Karai Kasang a mungga hpe ginlen na hkawhkang lu ai majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn nngai law. Anhte rau sha jawm n-gun la na matu, nam mali hkan e nmaw lam hkraw gun ai shara e hka nu hka shi shapraw ya ai Karai, ngu ai ga baw hte, anhte jawm n-gun la na matu saw lachin ai law. Chyum daw langai hpe hti na nngai. Esaia laika, daw kaba 43, daw kaji 19, yu mu, amu ningnan ngai galaw na nngai, ya pyi byin pru na ra ai, dai hpe nanhte n chye myit ni? Kaja wa nam mali hkan e nmaw lam hkraw gun ai shara e hka nu hka shi ngai shapraw na we ai. Anhte shinggyim masha ni hpe hpan da Karai Kasang gaw, anhte shinggyim masha langai mi ngwipyaw hkam ja hte anhte asak hkrung na matu, anhte hpe e hkumhkrang myit masin wenyi nga na, anhte hpe e hpan tawn da re. Anhte shinggyim masha langai mi, ndai anhte hkumhkrang myit masin wenyi hte asak hkrung ai anhte langai gaw, ndai langai hte langai shamyet na asak hkrung nga re ai. Ga shadawn, anhte ndai hkumhkrang hta e anhte gawng kya wa shaloi gaw, anhte myit masin gaw mung anhte gawng kya wa chye ai. Bai na, anhte myit masin hta gawng kya wa yang mung, hkumhkrang hta anhte gawng kya wa chye ai re ai. Dai ni anhte shinggyim masha ni gaw, anhte ndai, anhte hkrum kadup ai mabyin masa ni hta e anhte ni mahta na, anhte myit hkam sha lam ni anhte ni byin pru wa re ai. Dai shaloi anhte ndai wenyi ngu gaw mung anhte hkra wa ai, nga hpe anhte ni chye lu re. Ngai na anhte gaw ndai, anhte mu mada ai, anhte byin pru nga ai, anhte hkrum kadup ai masa lam hta hkan nna, anhte gaw, anhte ni myit hta hkam sha ai, anhte hta e ning rai na, ni n gri anhte hta e myit daw myit hten ai, anhte ndai lam ni byin pru wa ai. Ning rai, anhte myit daw myit hten ai byin pru wa shaloi gaw, anhte aten na wa yang, ndai myit ana ni anhte hpe byin pru wa shangun chye re ai. Dai ni anhte sak hkrung nga ai, anhte a nhtoi ni, anhte a mungdan, anhte mung masha ni, shani shagu anhte ndai myit hkam sha lam amyu myu myit ana hta e anhte ni gaw byin hkrum hkra nga re ai. Rai timung, dai ni anhte kamsham ai, Karai Kasang hpe kamsham ai kashu kasha ni gaw, anhte ni kaning rai ndai, anhte myit masin wenyi n-gun, anhte hta e yawm wa rai timung, ndai anhte gaw myit ana byin hkra gaw anhte ni n byin ra ai, myit ana byin ai daram gaw anhte n byin ra ai, ngu hpe anhte ni myit dum na matu re. Hpa na i nga yang, dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, ndai mabyin masa yawng a mahtai re ai, ngu hpe anhte myit dum na matu re. Dai ni anhte gaw, anhte mungkan ga ntsa, anhte asak hkrung nga ai, dan anhte gaw byin nga ai, ndai mabyin kaja ai, n kaja ngu ai mabyin hta mahta na anhte gaw asak hkrung nga ai, n re ai. Anhte gaw, dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang a mungga hta, Karai Kasang a ga sadi hta anhte gaw asak hkrung nga taw ai majaw re ai, ngu hpe anhte ni myit dum na matu re. Ani anhte mungkan a hpaji ninghkring ni tsun da i, ndai masha langai gaw atsam manga nga tsun ai i, shanhte ndai mayak mahkak hpe e tawt lai lu ai atsam, gang na u lahta de du lu ai atsam nga i, ndai atsam manga nga lam hpe tsun dan ai. Bai na anhte ndai arung arai i, nbungli, ndai pyen li langai mung shi lamu de lung lu ai atsam gaw shi hta nga ndai engine power i, ndai atsam ra ai, ndai atsam a majaw shi lu lung ai. Dai hte maren ndai hpungtang li nga i, rocket ndai dum pyan ni mung shi ntsa de pyen na lung na ra atsam ra i. Dai zawn sha, anhte shinggyim masha ni mung, ndai anhte masha ni uhpung uhpawng langai mi, ndai i, ntsa de du na, ndai tawt lai lu na atsam, ngut kre i, lama ma hpe galaw ngut na atsam ngu ai ra ai i, grau naw hkam jang lu ai atsam, ngang kang ai atsam, grau na gaw, ndai mayak manghkang ni hpe hkrung kadup wa shaloi gade ram hkam jang lu ai atsam ngu ai i, ndai atsam ra ai ngu hpe tsun da re. Bai na anhte lama ma hpe i, n ga ndai ju kasha langai mi gaw shi ndai laika mai sau pa, shing n rai ndai namlap langai hpe shi ndai baw lu na atsam gaw shi a matu nau n yak ai i, ndai laika mai sau pa dinghpa ai, namlap nga dinghpa n yak ai. Rai timung, shi ndai lamana ndai shakum n ga i, nlung shakum, rai na nlung tawng kaba ni hpe shi baw lu na atsam gaw shi hta e atsam kaba ra i, atsam ngu ai ra ai. Dai hte maren, anhte shinggyim masha ni hpe ndai atsam, ndai mayak mahkang hpe tawt lai lu na atsam, i ntsa de du lu ai atsam manga hpe ndai hpaji ninghkring ni tsun da re. Dai hta e nambat langai hta gaw, ndai masha langai gaw n-gun atsam, i Myen hku tsun ကိုယ်ကာယသန်စွမ်းမှု i လက်ရုံးအား nga tsun ai ndai atsam shi hta ra ai, ndai gaw n-gun rawng ai atsam, i ndai gaw dang lu ai atsam, anhte share ninghkring ni i dang lu ai atsam, ndai hpe ma tsun da ai. Ya nambat lahkawng gaw, ja gumhpraw atsam sut su ai, i ndai ma n-gun atsam langai mi re nga na tsun da ai. Bai na langai mi masum gaw, ndai manaw manang maging jinghku i, amana anhte mungdan langai mi rai timung, n-gun ja ai mungdan, kaga mungdan ni law law hte manang hku hkau rai yang, ndai mungdan atsam nga. I, dai hte maren shinggyim masha langai mi manang kaja law law lu ai i, rai yang ma, ndai gaw n-gun lu ai i, atsam langai lu ai. Rai na, nambat mali kaw gaw, ndai amyu roi sai kaja ai, tsaw ai i, masha langai mi atsam, ndai ma atsam langai hku na tsun da ai. Ga shadawn anhte arai lama ma rai yang, anhte ni kaja ya, anhte hpa pyi Myen mung masha ni yang gaw, Mawa arai i, Yawdiya arai nga na i kaja, gara kaja ngu ndai, shi a kaja n kaja ngu ai ndai hpe tsun ai i. Bai na nambat manga kaw gaw, ndai yawng kaw na atsam rawng htum ai i, power ndai i, re ai nga, ndai gaw hpaji machye machyang nga na shanhte tsun da i, ndai hpaji machye machyang, ndai atsam ni yawng kaw na tsaw htum ai atsam gaw hpaji machye machyang re da i, lam shagu hpe ndai kup kup sup sup shabyin ya, kaja dik ai atsam, machye machyang hpaji nga na tsun ai. Masha langai mi gaw da, gara hku mayak mahkang ni hkrum ai rai timung, ndai mayak mahkang kata kaw na lawt lu ai i, lawt lam tam lu ai machye machyang hpaji i, ndai atsam gaw grai ahkyak ai, nga na shanhte tsun da re. Nga mai mi shawng e tsun ai ntsa na lam ni mung yawng gaw ahkyak ai, yawng gaw ra ai. Rai timung, dai yawng hta na, ndai nambat manga gaw ra htum, ahkyak htum nga na hpaji ninghkring ni tsun da re. Ya dai ni anhte Karai Kasang hpe kamsham ai kashu kasha ni a matu, ndai nambat manga kaw na ndai hpaji ngu ai machye machyang atsam gaw, anhte gaw Karai Kasang hpe chye ai hpaji, Karai Kasang hpe kam ai, rai na, Karai Kasang kaw na hpaji byen ya wisdom i, ndai gaw anhte a asak hkrung lam, shinggyim masha langai mi a asak hkrung lam hta grai ahkyak ai lam re ai, ahkyak dik ai lam re ai, ngu hpe anhte ni myit dum na matu re ai i. Kaning rai masa lam, kaning rai mabyin masa mayak mahkang gaw rai timung, anhte Karai Kasang hte rau, Karai Kasang hpe kam hpa hte, Karai Kasang hte rau tawt lai lu ai makam i, ndai Karai Kasang hpe kam ai, Karai Kasang kaw na n-gun atsam hte anhte lu la ai machye machyang, Karai Kasang kaw na chyeju hte anhte tawt lai lu ai mayak mahkang hpe tawt lai lu ai atsam gaw, dai ni anhte a matu grai ahkyak kaba rai nga ai. Dai ni anhte a asak hkrung lam ya, dai ni anhte hkrum dup nga ai, anhte mungdan e, anhte mung masha ni ya, dai ni na aten anhte hkrum dup nga lam ni, anhte gaw shani shagu anhte tawt lai ra mayak mahkang ni law law nga ai, anhte gasat ra ai, anhte tawt lai ra ai, anhte hkrum dup ai lam ni, bai na anhte ya hpyen hprawng hprawng hkawm ra ai, anhte nkau ni tinang a dum nta, sunwang buga hpe tawn kau da na hprawng hkawm, yen hkawm ra ai. Bai na anhte grai yak ai ten i, shawng de matut na zawn, hpang de htingnut na zawn rai mabyin ni, bai na anhte hkrit tsang ra ai, i hpa baw byin wa na, kaning rai na tsang ra ai, bai na ning rai wa aten hta anhte kalang lang gaw grai pawt mayu i, matsa mawa pawt singdawng ai aten ni anhte hta ning rai lam ni hpe anhte hkrum kadup taw nga aten rai nga ai re. Rai timung, anhte Hkristan langai hku na gaw, anhte gaw akyu hpyi na i, shanhte a matu mung akyu hpyi ya na, ning rai lam hpe shabyin ai, shanhte ni hpe gyit hkang da ai, ndai Satan a ningsing kaw na lawt lu na matu, anhte gaw akyu hpyi ya ra ai. I, anhte mungdan a matu, anhte gaw akyu hpyi, anhte a asak hkrung lam hta gaw, ndai akyu hpyi hte ndai lam ni hpe anhte gaw tawt lai ra nga ai. Bai na dai ni anhte maga mi de gade ram anhte challenge ni anhte ningdat ai, dakat ai, i, ndai challenge ni anhte hta nga timung, maga mi de gaw anhte a matu ahkaw ahkang ni nga ai, ngu hpe anhte ni myit dum na matu re. Anhte myit hti lai wa sai, Esaia laika daw kaba 43 daw 19 ra, nam mali hkan e nmaw lam, hkraw gun ai shara e hka nu hka shi ngai shapraw na we ai, nga i. Anhte hpe maga mi de gade anhte a matu i lam n mu mat sai, hkraw gun mat sai, n sin sin mat sai zawn nga rai timung, maga mi de Karai Kasang gaw anhte hpe lam hpaw da ya ai, ngu hpe anhte galoi mung dum na matu re ai. Mungkan na ndai sama kaba i, myi n mu ai sama kaba Helen Keller i, shi gaw tsun ai i, hku nga ta nga yang gaw, anhte ni de, anhte ni maga mi de anhte a matu mai kaja ai, kabu gara ai, ndai chyinghka ni pat ma wa ten da, maga mi de Karai Kasang gaw da anhte hpe chyinghka hpaw da ya nga ai, nga i. Rai timung da, anhte gaw da ndai pat nga ai chyinghka kaw sha anhte a myit ni, dai kaw sha anhte a ayung, dai kaw sha ayung sai taw i, anhte kaw myit maju jawng yak ai hpe sha aput nung nga taw yang da, anhte ndai Karai Kasang anhte hpe hpaw da ya chyinghka hpe anhte gaw n mu ai, nga tsun ai i. Dai majaw dai ni anhte mungdan kata ya, dai ni anhte byin hkrum hkra nga lam i, maga mi de anhte grai yak hkak ai, ningsin chyip nga na i anhte hta byin ai. Rai timung, Karai Kasang gaw amu ningnan ngai shabyin na, nga i, nam mali hkan e nmaw lam, hkraw gun ai shara e hka nu hka shi ngai shapraw na we ai, nga i, ndai ga sadi hpe jaw da ai Karai Kasang hpe lu da ai anhte ni re ai, i, ndai Karai Kasang a kashu kasha ni re ai. Anhte ndai Esaia laika daw kaba 43 daw 1 kaw na 28, ndai Chyum daw a shingdu labau hpe anhte ni yu ai shaloi mung, ndai Israela amyu masha ni shanhte grai rai na, ndai Babulon mung kaw e shanhte bawng dung ai, grai yak hkak jam jau kaw na shanhte hpe bai shalawt lu ai, shanhte bai lawt lu ai gaw, Karai Kasang gaw shi a amyu masha ni a ntsa, Karai Kasang tawn da ai, Karai Kasang a tsawra myit a majaw shanhte ni lawt lu ai, i, Karai Kasang gaw shanhte hpe bai shalawt ai, ngu hpe anhte ndai Chyum shingdu labau gaw anhte mu lu re. Dai ni, anhte Karai Kasang a kashu kasha ni, dai ni anhte hpe mung Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai, anhte hpe kaning rai mabyin masa kaw na mung anhte hpe shalawt ya lu ai Karai Kasang rai nga ai. Majaw dai ni anhte a asak hkrung lam ni, anhte a myit mang lam ni, anhte a lang lang, anhte myit mada lam n nga ai, lam n nga mat sai i, grai myit daw myit hten ai, n dang anhte shinggyim masha langai hku na n dang hkam na zawn re ai lam ni mabyin ni anhte kaw byin pru wa chye ai re ai. Rai timung, kaning rai aten hta e anhte hpe ga sadi jaw ai i, anhte hpe e lam n nga sai kaw na anhte hpe lam lajang ya ai Karai Kasang i, hkraw gun ai shara kaw anhte hpe hka shi hka nu shaloi ya lu ai Karai hpe anhte lu da ai ni rai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam, anhte a myit hkyi lit li ai lam mahkra hpe i Karai Kasang kaw ap nawng da na, anhte hpe e lam nnan amu ningnan shabyin ya ai Karai Kasang i, na anhte hpe e sak hkrung lam hta anhte hpe e shalawt ya ai, Karai Kasang hpe chye ai, Karai Kasang hpe kam ai makam masham hta e anhte a sak hkrung lam hpe matut na gaw gap sa wa ga, ngu na yawng hpe n-gun jaw let hpung ting nngai law, yawng hpe Karai chyeju kaba sai.